Well, Darren, imlíana táimid ag cinúra bliain is fithe ar an móthir mar a deirfá, mar bunaíodh Bóthar I 1991 ag grúpa híos I limnach, grúpa Fermiori, Ferganó, daoine na haglaisí agsúla, agus freisin TJ Marr a bhí ina ír uachtarán an IFA, an Common Fermiori Éireann, agus freisin ina MEP san Eorp. So, de bhar an méid taithí a bhí agus an óhéh fermóireachta agus polítíochta de agus taistil internaisiúnta agus a lehéad fiafríoch dó bheith ina chathaoirleach ar an mór. Agus thug sé demlíonn sa fost go dtí deire a héal. Agus faoi láthair tá chathaoirleach eile going John Finucane agus freisin tá daithí ó mhail dánaigh mar rúnaí generálta ag Bóthar inis. Agus tá an chuid taithí aige ar cuasaí fermóireachta agus ar cuasaí gnó freisin. Sin an himiúil, agus cé bhéid daoine atá bainteach leis inis? Tá tuairteas cúigear is fithe ar an bhfoireann inis, agus tá ifigí going an seo garcaig agus im lá clia, agus slugach agus freisin email ferriste cos comá leis an bríomh ifig tásaite limnach. Sinach. Agus an féid a insin dún faoin bríomh obair a dhéanaan sibh agus na tíortha nó réigiún a cuidaíonn sibh lo. Well, sé an príomhobair anamid ná beithíg ferma a thuirt de ghuine bochta ar fúd an domhain. Se sin san Afric, san Eorp, san Áis agus sa bhean iarthar. Agus sna tíortha sin úsáidtear na beithíg consort éanad micro-eramóracht nó micro-farming unit a bhanú in áitina bochta chun fiabhas a chur ar Caidán Marachtála na níine ó heh bia sa chéadáid ach freisin tigló agadáil as díl turthaí na fermóireachta cosúla baine, im, cáis agus a riile. Agus an sin bíonn siad in ann a huile bia a cheannach nó édíd an apáistí nó agus tá sé seo go hantáchtach íocha as idachas banúsach dóibh mar gomininic san Afric mar hampla níl idachas séir ar fáil ón stáit agus man bhfuil an targad a gut fallan tú sa bhaile agus nuair nach bhfuil golóir le nithe a gut tá sé níos táchtaí de an céad béile eile a chur an mór ná bheith ag freistal ar scoil. So is sort cercail luchtach é seo. Ní féidir leat post á áil man bhfuil idachas feite gut. Níl tú an ann golóir airgad a dhéanamh chun an tidachas á áil gan post éigen agus leanann sé ag mar sin ach gomininic mátá anamhí a bháin feite ag clán bocht ó Bóthar éiríonn lo an cercail seo a bhrise. Sin go híntaach, yeah. Agus cé bhéid anmhí atá I gceist cuileamh líon is agat? Well, brahan séir na hanamhathe, you know, mar hampla cuireamid beidir ceann ó chuig céad de gabhar go dtí an Afric gach éon bhliain. Beidir gán ó trí céad ba go dtí iarthar na hórpa agus go dtí an Afric. Ach freisin bí mid ag obair le anamhathe cosúla camel nó water buffalo nó sais eile anamhathe dúchasacha dus na tíortha san ní aonn tú in éireann iad ach is féidir ling bheith ag obair leo in áitina a bhfuil iarúnach dóibh ó thaobh na Hampshire agus ó thaobh an timpplacht agus lehéad. Sin go híntaach, agus céir iad na príomh deachreachtaí a bhaineann leis an sais obair seo a dhéanaan Bóthar. Mar hampla an bhfuil 5 an Meehan 5 na le ompar bethaigh mar hampla beidir. Sure, well, you know, bíonn annachcuid deachreachtaí a gut I gcónaí agus tú ag obair sa tríú domhain. Gan áras
bíon ort a bheith cinnte go bhfuil an timplacht agus an aimsir sa tír atá i gceist iúnach don tais ana bhí atá i gceist. Mar, ní léonmhachas gawer a chur in áit a bhfuil rothe nó ba a thuirt a gcuine nach bhfuil talamh béthe cosúla daoine sa tín mar hampla. Ach beidir go bhfuil ana bhí eile níos iúnaí dóibh san cosú leis le coníní mar hampla. Chuirmid anna bhéim chúram na nanamhethe ó thaobh sláinte agus ó thaobh teistil agus caiigh tú a bheith cinnte an am go léir go bhfuil siad sláán. Uirinte bíon na túnscinmh site I bhfad ó bhailte in áiteanna nach bhfuil lectricus nó isce ar fiopa nó seirbhís puist nó bóthar cearta fiú acha agus freisin bíon an feibanna going le galir éagsúla I meas na níne go mór san Afric le AIDS agus le malaria. Ach ag an am céine má aon na daoine bachta seo cabhair uing agus an tréáil ceart tá sé sin go hantáchtach an tréáil is féidir le fios mór a chur ar a gcuid caiidán marachtála mátá feice a going. Sin iontachtá obair ionach a dhéanamh a gcuibh. An féidir leat in sin dún faoin factus Bochtaineacht nolig atá ag Bóthar le faoi láthair le a thug. Okay, well, dús bhile marrá nach bhfuil mid ag díal gná chartaí na nullag ar cúpla euro nó le héad. Ach in áite sin séir atá going ná 6 gift cards le haig na túnscinmh éagsúla. Agus má cheanaíonn túid sa dheoig tú carta amháin leis an sort ana bhí sin ar pe bó nó gabhar nó camel nó le héad agus is féidir leatsa an sin an carta a chur chuig cara nó gael agat. Agus in seoig an carta dó nó de go bhfuil Bochtaineacht batha tugtha agat ina anam. Now, tá lán cartaí difriúla ann agus brahan an price ar an ana bhí agus cumá lei sin is féidir leat cuid dó nó a séir a cheannach mar hampla más bó atá i gceist tuis go bhfuil bó am lán cuiseach déir tá cuid dé ar fáil ar 200 euro mar hampla nó tá coníní ar fáil de 60 euro sicíní ar 50 euro bacha de 50 euro agus a riile. Níd léig mé amach an liste am lán mar tá sin cuiseach fada ach tuaigh mé an seola dit I gceann cúpla nóméid agus beag daine an bhilóg áil uing. Anyway, sin in nóméid amháin just ceist dhearnach faoi sin má ganíonn tú bó mar hampla an tain an targad sin díreach chun bó a cheannach nó ar gaiin si bheith slí difriúil nó. Well, no, go generáilte an targad go léir aimid ten sé go díreach isteach sna túnscinmh agus tá mar a dúirt mé hena tá sé anna dhéir na ba agus na gabhar a úmper mar ten siad san etalán so is job déir is sin ach tá sé táchtach go bhfuil ana bheitthe den céad sco ar fáil de gcuoine. Ní len bhachas dóibh san Afric nó na gabhar dúchasacha a thuairt dóibh mar ní thugann siad ach beidir le lítar de bhaine in aigean lé. Ní len bhachas ar sin tugann na gabhar ag Bóthar mar hampla tugann siad tuairim is 5 lítar bhaine gach éon lá don chlán. Agus na ba tugann siad níos mó ná 5 lítar. So tá sé riachtanach an ana bhí mar a dúirt mé den céad sco a úsáid chun go deochaigh fios mór ar caiidán an chlán. So déanamid iirecht mhór an targad úsáid I gceart agus gan a bheith ag caithfh rómhór ar an post nó gach hen rodile ach go generáilte bíon daoine sásta go léir go bhfuil go déan an targad go dtí an áit ceart.